Idee männipargi rekonstrueerimiseks sai alguse 2018. aastal, kui nähti, et Mustamäe esinduspark on olukorras, kus talle tuleks anda uus hingamine. Seejärel korraldati idee konkurss, mille võitis ideekavand nimega Männiöölane. Kavandit luues lähtuti sellest, et park saaks olema võimalikult mitmekesine. Et leida tõesti kõigile midagi, et saaks tulla perekonnad, et saaksid olla üksikud isikud ja erivajadustega inimesed ja lapsed, et kõigil oleks siiski siin mõnus olla ja igal ühel oleks oma koht ja keegi ei tunneks ennast tõrjutuna ja välja jäätuna. Parki istutatakse juurde 4000 põõsast, sadu puid ning rajatakse eraldi lilleniiduala. Siia kindlasti tuleb juurde putukaid, livlikaid, rohkem linde seos sellega ja ma arvan, et ka oravad, keda on siin ju nii palju, et samuti saavad endal veelgi parema kodu, kui ta praegu on. Kui me räägime siis puhkamisest, siis loomulikult siin pargis on võimalik nii aktiivselt puhata kui rahulikud ja oma mõtteid koguda. Juurde tuleb nii laste mänguväljakuid, välijõusaale kui ka pallimänguväljakuid. Park muutub aastaringselt kasutatavaks, talviseks perioodiks kerkib sinna ka uisuplats. See sama projekt näeb ette meil väikes kohvikud selle uisuväljaka juurde. See vana kohvik, mis meil siin keskuse tänava juures on keskuse viis, loomulikult säilib. Ehk siis tegelikult ka see toitlustus mitmekesistub ja sellest võidavad loomulikult eelkõige pargi külastajad, kes siis saavad valida kahe siis toitlustusasutuse vahel. Uuenduse läbib ka kogu pargi teedevõrgustik, mille rekonstrueerimisel võetakse arvesse inimeste poolt sisse kõnnitud radasid. Kogu teede pikkus, mis välja ehitatakse, saab olema 3 kilomeetrit, millest 0,5 kilomeetrit hakkab kuuluma laudteede alla. Välja vahetatakse ka valgustus ning välimööbel. Projekti kogu maksumus on 3,7 miljonit eurot.